Hokorwa iki kugira iyo ntahe kwikukira itsimbatare? Icya mbere novuga ni uko abatware batwarira bose. Kuri uyu munsi s'abashishishwa, uravye ibiba hirya no hino usanga umenga Abarundi turarutana bivanye n'ivyo twemera muri politike. Ibi ndabivuga kuko uravye ingene abantu bakubagurwa bazizwa ngo n'abaseneri, ntiwovuga ko ari ivy'abantu bazi by'ukuri ivyo turiko turaharanira ivyo ari vyo, yuko iyo indépendance ukwikukira ko ari ukw'Abarundi bose. Womenga rero abikukiye n'abandi bataragera kwikukira. Nuko inzego z'igihugu, ibisata bikuru bikuru burya bituma abantu babana neza mu mahoro, nuko vyorangura amabanga yavyo mu mwidegemvyo. Aha ndavuga nk'ubutungane, ndavuga inzego zijejwe umutekano. Nk'izo ni inzego ugiye kuraba iyo zibaye hagati na hagati, abatware bagatwarira bose, nibyo bituma abantu bakora imitima yugurutse, bakihatira kugwiza umwimbu aho kwama binubana. Mugabo uyu munsi usanze nk'umupolisi ahanaka ugasanga ashaka kwitwara nk'umunyamugambwe, aho hantu umenye yuko ibintu ntibizokwigira bigenda neza. Ushake mugende mugire iperereza, mwumve ahantu musanga agatotezo kenshi ku banyamigambwe batiyumvamwo n'abatwara, siyo makomine usanga ateye imbere gusumba ayandi. Amakomine usanga ataryane zirimo, usanga abo bantu bariko baratera imbere, baba bariko bararangura imigambi. Mugabo ahandi akazi kabo ari ugutotezanya, usanga ni ivyo nyene birirwamo. Imyaka 5 ugasanga irarangiye, musitanteri araho n'abamufasha gutegeka komine, mugabo baza kuraba ati: "Mbega baranguye iki?" Ukabura. Rero gutwarira bose bisigura iki? Icyo bisigura bwa mbere na mbere ni uko uratowe uva mu mugambwe uyu cyangwa uva mu mugambwe uriya, ivyiyumviro vyawe vyashimwe. Igihe cyo kwiyamamaza wavuze ivyiyumviro, uvuga uti: "Nitwatsinda igihugu tuzokora ibi n'ibi n'ibi n'ibi." Ntiwavuga ngo tuje kubasaba amajwi, ngo nitwayaronka umugambwe tuzowukorera ibi. Wavuga ko uzobikorera igihugu. Igihugu nacyo si imigambwe, igihugu ni abantu bose. Mu butandukane rero bw'abatwarwa, wewe watowe, washinzwe ayo mabanga ku rwego urwo ari rwo rwose, ubwirizwa kurengera ivyo vy'imigambwe. Umugambwe nivyo ntuca utandukana nawo, mugabo uwo mugambwe wawe aho muhurira ni muri ya porogaramu rusangi ishirwa mu ngiro. Ni kwa kuntu wewe uguma uwuterera, mugabo wewe icyo ukora, nimba uri musitanteri, uraba yuko mu mitumba yose mbega abanyagihugu utwara bararonka ibyo bafungura, mbega baratekaniwe, mbega abana baraja ku ishuri ata nkomanzi, mbega mu mashuri abarimu barakora nk'uko bibereye, mbega muri iki gisata iki n'iki n'iki bigenda gute. Ahari ingorane mukicarana na ya nama mpanuzwajambo, mukarondera umuti wazo. Aho uba uriko urakora neza. Icyo gihe murasubira n'ubundi mugatora. Mugabo ari ukuvuga ngo ubu rero twashikira ubutegetsi, umugambwe uburutishe igihugu, icyo gihe icyo byononekana. Gutwarira bose rero bisigura yuko ubwa mbere na mbere utahura yuko ibanga ry'igihugu ritandukanye kandi rirengeye ibyo wemera mu mugambwe iwawe, kuko n'abandi barafise imigambwe barimo, mugabo ni abanyagihugu nkawe, musangiye ubwenegihugu. Bakorere rero ibyo bashaka, bakorere ibyo bakwiriye gukorerwa, wisunge amategeko y'igihugu, ntiwisunge ibyifuzo by'umugambwe wawe. Kuko imigwi ingahe mu gihugu yose kwisunga ivyiyumviro vy'umugambwe wiwe aho kwisunga amategeko y'igihugu, hoba akajagari. Wa wundi ajejwe umutekano, ajejwe umutekano wa bose. Ibikoresho akoresha biboneka bivuye mu mafaranga ava muri ba bandi bose. Wa wundi atanga akazi, hageze ko atanga, ntareke kuraba abo umugambwe wiwe gusa. Azoba ariko arazana indyane mu gihugu, kuko abantu bacavuga bati hariho umwana n'ikinono. Wa wundi ajejwe gutunganiriza abantu muri sentare nareke guca imanza kuri telefoni. Yarize amategeko, hanyuma iruhande y'amategeko agomba kumva yuko anwanisha abatasi, akabahuza, akabasubiza hamwe. Uwabwirizwa guhana akamuhana yisunga amategeko, atisunga urwango afitaniye na naka, atisunga ibishobisho. Mugabo ku gihamana kibi abenshi birabagora, ugasanga aho gutumbereza intahe, ugasanga ashaka atamikwa ijambo mu guca urubanza. Ibyo rero si ibintu biza ngo bishigikire atayo kwikukira, kuko bizana ukwinubana mu banyagihugu. Ivyo rero nivyo rero abantu bagwiza kumva yuko ni urugendo rutoroshe. Abantu uko iminsi igenda tubwirizwa kugerageza kuza turasohoka muri ivyo. Burya umunsi tuzoshikaho abatware batwarira bose by'ukuri, tugashika aho abo mu nzego z'umutekano bativanga mu bya politiki, intahe yo kwikukira rero icyo gihe izo zitsimbatare neza biza bya rumwe, abantu bakore bumva yuko banonokewe mu mitima, iterambere risage Abarundi n'Abarundi.